Mangkana manabi Madhurâ ka'dinto, alhamdulillah, maju maulid luar biasa. Manabi daerah bârâ'ân ka'dinto berkat-berkat apa-ropa. Bâdâ sè ngangghuy jerigen, onèng jerigen ajunan. Ebbul, jhâ' rèng mon bhâsa Madhurâ nèka lap-helap. Mangkana panjhennengngan samangkèn manabi è Madhurâ nèka nyaman, ta' bu-ambu, bahkan manabi kèyaè ta' osa atana'. Ghi' padâ, maghi orèng biyasa ta' osa atana' jhughân. Karna berkat apa-ropa, bâdâ sè galon, bâdâ napa nyaman, ajâm. Enca'an ghulâ enjâ' ma' ta' tamanco' ajâm rèya. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. È kanto nèka, alhamdulillah, berkadhâ ta' onèng dhi' ghulâ napa èbâdâi jerigen. Napa padâ bânnè panjhennengngan? Moghâ-moghâ èparèngana rajâ. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Syuting ghi, alhamdulillah. Nuril Production. Alhamdulillah. Dan ghulâ pernah kaonjhângan pas èsyuting bi' Nuril Production ka'dinto, parkèra'an 1000 lebbi sè nyongngo'. Dhâddhi pas bânnya' rèng ngonjhâng ghârâ-ghârâ nèka Nuril Production. Moghâ maso' sowarghâ bân ting-syutinganna. Bâdâ orèng ka compo' dâri Namira ka'dinto, Bhângkalan, ka lao' bâdâ daerah Morkonèng, ghârâ-ghârâ syutingan ka'dinto. Entar dâ' ka daerah Sampang, mangkat marèn subuh, bâdâ daerah ka'dissa' Porè. È Sampang ka'dinto è Rampènang bâdâ daerah Porè. Ontong bânika. Marèn ka'dinto ka bârâ' kalè-pellè. Atanya, "È ka'dimma sè nyamana Kèyaè Wahyudi?" "Tadâ', tadâ' sè anyama Kè Wahyudi, jhâ' rèng ghulâ bânnè kèyaè." Sampè' sorè ta' temmo. Akhèrra, jhâ' rèng orèng ka'dinto omor 70 taon ampon. Molè ka romana. "Adhu, kèyaè rè la tadâ', ta' kèra katemmon." Marèn ka'dinto nyongngo'-nyongngo' mungkin neng è TikTok. Pas atanya ka'dimma dhisana, akhèrra ètemmo neng dhisa Larlar. Dhisa Larlar ka'dinto nyowates, kèng dâlem jhâ' lu-ghâllu. Jhâ' la-ghellâ' tako' dhâddhi manton. Jhâlânna ka'dinto jhâlân tol, tol ngantol. Kèng mangkèn ampon ècor, cor-ancor. Ka'dinto dâpa' ka compo', kèng atanya ka kalèbunna, "Mandi dârâ, Bu?" Sampè' dhân mangkèn nèka ghulâ ta' loppa nyamana Syekh Abdullah. Mandi dârâ ètabrak mobil dâri Probolinggo èko. Pas ngoca', "Ontong abdhina ta' matè ghârâ-ghârâ dâri kèyaè. Terro acabisa ka kèyaè, bârokana kèyaè pas ta' matè," èko. Dhâddhi, dikirain ghulâ bânnè Wahyudi, pas ngoca', "Manabi panjhennengngan andi' parlo, ngèrèng. Kor la atorraghi ka Kè Wahyudi, jhâ' bahwa dhân ghulâ andi' parlo." Lastarè mator panjhennengngan. Pas ghulâ atanya, "Panjhennengngan parlo ka pasèra?" "Parlo ka Kè Wahyudi." "Abâ ghulâ sèra," can ghulâ. Dhâddhi pangomoman, orèng ghâlis umpama ètabrak motor entar ka roma, insyaallah ta' kèra matè bârokana ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan yafuqu hamdal hamidin. Hamdan yakunu ridhan wa mardiyan 'inda rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-akramil aslaf, al-qaimi bil adli wal insaf, al-man'uti fi suratil A'raf, al-muntakhabi min aslabis syirafi wal butunis syiraf, al-mustafa min muswaswi Abdillah ibni Abdil Muttalib bin Hashim ibni Abdil Manaf, alladzi hadaita bihi minal khilaf, wa bayyanta bihi sabilal afaf. Allahumma rabbi shrah li sadri, amin. Allahumma rabbi shrah li sadri, amin. Wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani, yafqahu qawli. Amma ba'du. Samahatan ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, langkong-langkong dâ' ka ajunan salèrana sè molja, Kiai Haji Asy'ari Hasyim, atalallahu baqa'ahu wa matta'anallah bituli hayatih. ajunan Al-Ustadz Muhammad Hasinuddin, sareng sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para asatidz, sè pangaporana dâ' ka asma agung ajunan abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong. Namong sadhâjâna abdhina ta' ngorangè rasa hormat tor jhughâ ta'zim. Moghâ-moghâ ajunan molja mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ Jam'iyah Hadrah Al-Banjari Safina Al-Mani. Moghâ-moghâ shalawat sè empon maos bisa mabhunga dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Sadhâjâ pengurus Musholla Al-Falah sè sanget abdhina hormati, jhughânan sadhâjâ para hadirin hadirat sè hadir sa'at mangkèn. Moghâ-moghâ hadirah ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ sabâb kaangghuy aghi-pangghina abdhina ajunan ghu'-lagghu' neng akhèrat. Jhâ' amin ghâllu tako' katemmo neng naraka. Kèng mandhâr katemmowanna neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kadhi ponapa kabhârrâ saèyan sadhâjâ, ènggi? Alhamdulillah, men-tamenan bhâghus, bânnya' sè namen bhâko. Sobung. Sè bânnya' osom bujâ, ènggi. Moghâ-moghâ parèngna ta' ojhân, bujâna èparèngna larang. Kè'-lakè' sè namen ana' moghâ-moghâ parèng ceppet tombu. Ma' cè' santana amina. Panjhennengngan sè sakè' moghâ-moghâ parèngna ceppet bârâs. Sè andi' otang moghâ-moghâ parèng ceppet nyerra otangnga. Ma' ranyèng. Bânnya' sè andi' otang. Moghâ-moghâ sadhâjâna èparèngna bhunga dhunnya akhèrat. Nabbhi sè kalèburi kaulâ kalabân ajunan ènggi ka'dinto Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The King Prophet of Muslim, yaitu raja di atas raja. Seluruh manusia, manusia, jhâ' colo' rè. Seluruh manusia mencintai Nabi Muhammad. Malaikat mencintai Nabi Muhammad. Allah pun mencintai Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita dicintai oleh Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Syuting ghi, alhamdulillah. Nuril Production. Alhamdulillah. Dan ghulâ pernah kaonjhângan pas è-syuting bi' Nuril Production ka'dinto, perkiraan 1000 lebbi sè nyongngo'. Dhâddhi pas bânnya' rèng ngonjhâng ghârâ-ghârâ nèka Nuril Production. Mongghâ maso' sowarghâ bân ting-syutinganna. Bâdâ orèng ka compo' dâri Namira ka'dinto, Bhângkalan, ka lao' bâdâ daerah Morkonèng, ghârâ-ghârâ syutingan ka'dinto. Entar dâ' ka daerah Sampang, mangkat marèn subuh, bâdâ daerah ka'dissa' Porè. È Sampang ka'dinto è Rampènang bâdâ daerah Porè. Ontong bânnè ka. Marèn ka'dinto ka bârâ' ka lè-pellè. Atanya, "È ka'dimma sè nyamana Kèyaè Wahyudi?" "Tadâ', tadâ' sè anyama Kè Wahyudi, jhâ' rèng ghulâ bânnè kèyaè." Sampè' sorè ta' temmo. Akhèrra, jhâ' rèng-orèng ka'dinto omor 70 taon ampon. Molè ka romana. "Adhu, kèyaè rè la tadâ', ta' kèra katemmon." Marèn ka'dinto nyongngo'-nyongngo' mungkin neng è TikTok. Pas atanya ka'dimma dhisana, akhèrra ètemmo neng Dhisa Larlar. Dhisa Larlar ka'dinto nyowates, kèng dâlem jhâ' lu-ghâllu. Jhâ' la ghellâ' tako' dhâddhi manton. Jhâlânna ka'dinto jhâlân tol, tol ngantol. Kèng mangkèn ampon ècor, cor-ancor. Ka'dinto dâpa' ka compo', kèng atanya ka kalèbunna, mandi dârâ, Bu. Sampè' dhân mangkèn nèka ghulâ ta' loppa nyamana Siti Abdullah. Mandi dârâ ètabrak mobil dâri Probolinggo èko. Pas ngoca', "Ontong abdhina ta' matè ghârâ-ghârâ dâri kèyaè. Terro acabisa ka kèyaè, bârokana kèyaè pas ta' matè," èko. Dhâddhi, dikirain ghulâ bânnè Wahyudi, pas ngoca', "Manabi panjhennengngan andi' parlo, ngèrèng. Kor la atorraghi ka Kè Wahyudi, jhâ' bahwa dhân ghulâ andi' parlo." Lastarè mator panjhennengngan. Pas ghulâ atanya, "Panjhennengngan parlo ka pasèra?" "Parlo ka Kè Wahyudi." "Abâ ghulâ sèra," can ghulâ. Dhâddhi pangomoman, orèng ghâlis umpama ètabrak motor entar ka roma, insyaallah ta' kèra matè bârokana ghulâ. Bhunten mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ, ghi. Samangkèn ka'dinto acara maulid sound system angka' ghâllu. Paranyèng mon pegghâ' dhâggi' nyo'on ka Kè Asy'ari. Ca'èpon bâdâ kuis, bâdâ pertanyaan, lèma' amplop èbâghi ka panjhennengngan èssèna 1 juta korang. Ta' onèng korang sanapa. Dân ghulâ sakejjhâ' bisaos, palèng abit 20 mennit, karna kalerressan dân ghulâ langsung berangkat ka Sumenep kota, ka'dinto Kè Musleh bisana jam kedua, dhâddhi dân ghulâ jam pertama. Ka'dinto la telpon malolo. Namong èsamporna'aghina bhunten, bânnè coco' modâ, bhunten. Dân ghulâ nyamporna'aghina. Allahumma sholli ala Muhammad. Huh, èsègel, bânnè din bupatian ka'dinto bânnè. Din molodhân, mandhâr parèngna barokah. Sè bisa ngollè pèssè ka'dinto mandhâr bisa atekka hajhât hajji ka Mekkah, ka Madinah. Mon ta' cokop pèssè ka'dinto, sareng ajunan èpakon dhâri ru-ghuru pabânnya' maca surah Yasin. Maca surah ponapa? Surah ponapa? Oh, surah Yasin. Ta' empan, Kèyaè. Èbâca bân arè pagghun ta' tekka hajhât ka Mekkah, ka Madinah. Èngghi cokop ajunan tambâi surah Waqi'ah. Adhu, surah Waqi'ah ta' empan, Kèyaè. La li-bâliyân abdhina maca. Jhâ' pot-rèpot. Sorat tana. Insyaallah langsung berangkat. Para ajunan sè samè molja, bâdâ kètab nyamana kètab ka'dinto I'anatut Thalibin. È dhâlem kètab ka'dinto bâdâ imam, asmana Imam Sirri As-Suqti. Pasèra asmana? Mara, mon sanyanyi dâ' iyâ rowa. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu rangkoran, aghâbâyân ngerrongi. Pasèra sè nyanyi? Matinggal. Lakèn sapa ro kana? Mon sè nyanyi dâ' nèka, "Osap aèng mata, ambu jhâ' nangès, ma'lè bisa loppa kenangan sè manis, bânnè jhudhu, bânnè jhudhu." Pasèra sè nyanyi? Ghu ta' tao kabbhi. Fajar bân Ica èkowa. Mon Sirri As-Suqti ta' tao, mon binèna Raffi Ahmad sapa nyamana mayu? Aku ta' tao kabbhi, nyamana ana'na. Rafathar, mon nè binèna tao kabbhi. Nyamana ghulâ. Nah, bagus, cocok. Andi' lakè. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâbuna Imam Sirri As-Suqti saka'dinto, "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah, li'annahu ma qasada dzalikal maudhi'a illa li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." He, orèng ghâlis, sapa ajunan entar dâ' ka tempat sè tempat ka'dinto ta' tao jhâ' bâdâ ponapa. Ta' onèng jhâ' bâdâ ponapa maulid, jhâ' bâdâ manossa, jhâ' bâdâ ponapa, ta' ngaonèngè. Tapè ajunan dâri po'-compo' entar dhing-ngèdhing jhâ' kèng bâdâ acara è dhâlemma Kè Asy'ari. Dâri po'-compo' ta' onèng jhâ' ollèya berkat. Dâri po'-compo' dân ghulâ ta' onèng jhâ' ollèya nèka, jhâ' ngènoma nèka, napa nyamana nèka? Lu, èyodhiyaghina. Bismillahirrahmanirrahim. Ma' panas. Kèng manis. Sènga' ghu'-lagghu' mon ngonjhâng ghulâ polè. Jhâ' nès-manès, sapa sè ghâbây rè? La cokop, ghulâ la cokop manès ampon. Ajunan hadir dâ' ka tempat ka'dinto. Ta' onèng jhâ' bâdâ ponapa, onèng-onèng bâdâ orèng maca sholawat. "Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika, ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Shalawatul." Pas bâdâ kalimat saka'dinto sè manonjhu'kan Nabi Muhammad faqad qasada raudhatan min riyadhil jannah," maka abdhina ajunan padâna bân entar dâ' ka taman sowarghâ. Padâ entar dâ' ka'dimma? Padâ bân entar dâ' ka bâng-labângnga sowarghâ. Anapa sabâb? "Li'annahu ma qasada dzalikal maudhi'a illa li mahabbati Rasulillah." Karna kaulâ kalabân ajunan ta' mungkin sareng Allah èparabu dâ' ka tempat ka'dinto, kacuali kèng karna cinta dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalal ulama, adhâbu pasèra ulama, adâ' matocopa. Ulama adhâbu, bâ'-abâ'ân è nalèkana matè. È nalèkana kadhi ponapa? Ajunan matèya ponapa bhunten? Matèya? Èyatorè, èyatorè manabi sèdhâ. Bhunten mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ, ènggi? Mandhâr ajunan lanjhâng omor. Mandhâr parèngna soghi sadhâjâ. Soghi atè. Soghi pèssè. Soghi ana'. Soghi binè sè lakè'. Terros, ènggi? Qalal ulama, adhâbu ulama, kaulâ kalabân ajunan è nalèkana matè ghu'-lagghu', maka jelas ka'dinto è dâlem kètab Sahih Bukhari. Kètab Sahih Bukhari ka'dinto kètab sè palèng sahih saamponna Al-Qur'an. Manabi kaulâ kalabân panjhennengngan entar dâ' ka majlis maulid, manabi bâ'-abâ'ân lebur dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, maka ca'èpon ghu'-lagghu' è nalèkana matè ta' kèra ètanya'aghi, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka?" Bhunten. Tapè kaulâ kalabân panjhennengngan èparabu sèttong orèng lakè' sè ellu ghi' ta' marè. Dâri sakèng ghântengnga matakerjhât ka mayyit ka'dinto è nalèkana jâgâ. Aku! Pasèra ka'dinto? Ètanya'aghi bi' malaèkat sambil kasokan, senyum-senyum malaèkat. Maka ca'èpon pas è nalèkana ètanya'aghi, pasèra orèng lakè' ka'dinto? Mon orèng sè lebur entar ka majlis maulid pas ajâwâb, "Huwa an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam," arèya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È nalèkana ka'dinto, dâri malaèkat pas èpakon tèdung padâ bân tèdungnga mantan anyar. Kadhi ponapa tèdungnga mantan anyar? Adâ' cèthak jhâ' bâdâ è bârâ', cèthak jhâ' bâdâ è tèmor, ta' ètemmo ta' ènggi? Aghellâ' tokang hadar tawa apa rowa? Molaè kaadâ' ka Kimil, molaè kaadâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Karna kaulâ kalabân panjhennengngan, ca'èpon Imam Sirri As-Sukti, ta' mungkin entar dâ' ka maulid ka'dinto, kacuali illa li mahabbati Rasulillah, kacuali kèng lebur dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Ngèrèng. Anapa ma' menggunakan lafat mahabbah? Padahal mahabbah, lebur ka'dinto bânnya' neng kètab-kètab, bâdâ asyik, bâdâ mughram. Tapè mahabbah, anapa sabâb? Ternyata, oh, ternyata, habba ka'dinto è nalèkana èteliti kalabân ulumil Qur'an, ilmu ulumul Qur'an, ternyata habba ka'dinto terdiri dâri tello' huruf sè kandungnga terdiri dâri duwâ'. Pertama, ha. Nomer duwâ', ba. Nomer tello', ba. Ayo reng-bhâreng, sèttong, duwâ', tello'. Nomer sèttong, ha. Nomer duwâ', ba. Nomer tello', ba. Ha! Ka'dinto ngejjhit kabbhi. Èsebbhut kalabân huruf jaufi, catet marèn ollè pèssè. Ha! Ècatet. Aduh, la, la telpon. Ha! Ka'dinto èsebbhut kalabân huruf jaufi. Napa huruf jaufi? Huruf sè kalowar dâri dâlem. Ha, hi, hu, ba, hu, han, hani, hah, na, minal muhni, mahihan, haniha. Otabâ kalowar dâri dâlem, jhâ' sènga' panjhennengngan aghellâ'. Kalowar dâri dâlem napa bhunten? Masa orèng aghellâ'? Kan ta' metto mon kalowar dâri bibir. Adapun ba, ka'dinto èsebbhut kalabân huruf syafawi. Artèna ponapa? Angka'aghi nèka, mangkèn dhimèn sakejjhâ' aghi', wa. Halo. Waalaikumsalam. Èngghi sakejjhâ' aghi'. Anu, ghi' ngèssè ajhi. Èngghi. Èngghi, èngghi. Ngèrèng dhimèn. Assalamualaikum. Adhu, la. Jhâ' èstona kèng sala jadwal. Saporana sala jadwal. È ka'dinto malem Ahad lakar samangkèn. Ternyata onèng-onèng bâdâ orèng Sumenep sala ghi' tabra'an, mobilla Innova entar ka roma. Marèn ka'dinto koordinasi dân ghulâ ka Tad Zinal sè ngonjhâng samangkèn. Kan dân ghulâ da'i moda. Anapa mè' koca' da'i moda? Èngghi polana moda. Ètelpon dâpa'. "Kadhi ponapa, Bang? Nèka orèng la dâpa' ka roma dâri Sumenep." "Oh, tarèma. Pong-pong ghi' laris sè kowa." Kèng tèghâl, jhâ' è kanto ngadâ'â èpasamporna'a, moghâ-moghâ ghânjhârân pagghun aghili. Habbah, korang 5 mennit. Lanjut. Enten èsèr Kè As'ari, mayu, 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 mayu. Habbah, ka'dinto ba èsebbhut kalabân huruf syafawi, artèna huruf dâlem kalabân huruf lowar ka'dinto lengkap. Artinya apa? Untuk cinta terhadap Nabi Muhammad tidak cukup dengan kata-kata, tapi cinta terhadap Nabi Muhammad butuh untuk diungkapkan. Pada siapa pun, umpama ajunan bâdâ orèng lakè' cinta, wahai pemuda, ajunan jhâ' ta' cinta ongghu, karna manabi orèng lakè' ka'dinto sering move on, sering ngallè, pindah hati cintanya, katemmon bân sè glowingan, billahi, mayu ghu ta' aobâ cintana. Bhender, èngghi? Mangkana ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Wahai para besti-besti, jangan pernah percaya terhadap cinta seorang laki-laki, karena cinta seorang laki-laki tidak ada istilah cinta sejati dalam hati." Bhender, èngghi? Begitupun, wahai laki-laki, jangan pernah percaya terhadap tangisan seorang perempuan. Karena tangisan seorang perempuan adalah tangisan buaya. Bhender, èngghi? Mon rèng binè' nangès, "Wah, engko' ta' lakèya mon bânnè kakè, Mas. Enjâ' engko' ta' lakèya, sorry, yè." Sè lakè' ngoca', "Jangan, Dek, ya, jangan." Ka'dinto jhâ' parcajâ, èdina'aghi mondhuk sataon la ètemmo ngandung. Bhender, èngghi? Kalau hanya cinta seorang laki-laki dan perempuan, itu sering move on. Oleh karena itu, jangan pernah move on cinta kita terhadap Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana manabi Madhurâ ka'dinto, alhamdulillah, maju maulid luar biasa. Manabi daerah bârâ'ân ka'dinto berkat-berkat apa-ropa. Bâdâ sè ngangghuy jerigen, onèng jerigen ajunan. Ebbul, jhâ' rèng mon bhâsa Madhurâ nèka lap-helap. Dhâ-bhidhâ, Madhurâ negeri bân Madhurâ swasta. Madhurâ negeri ka'dinto, ka'dinto Pamekasan, Sampang, Sumenep, Bhângkalan, ka'dinto èsebbhut Madhurâ negeri. Mon Madhurâ swasta, Pasuruan, Probolinggo, Bondowoso, Banyuwangi, bhâsana bânnya' laèn artè. Ghulâ pernah ngèssè'è ka Paiton ka'dinto pas atanya dân ghulâ, "Kalau bahasanya manabi bahasa ka'dinto, napa istilana kontol?" can ghulâ. Kontol ka'dinto manabi bhâsa Madhurâ kan kuncina labâng, èngghi. Kuncina gerbang, kontol. Kèng mon ka Banyuwangi, panjhennengngan umpama pas ngoca', "Mau beli kontol." Mon ta' ètorkop, yâ. Mon è Mekkasân kan kontol kunci. Bhidhâ-bhidhâ. Mangkana panjhennengngan samangkèn manabi è Madhurâ nèka nyaman. Ta' bu-ambu, bahkan manabi kèyaè ta' osa atana'. Ghi' padâ, maghi orèng biyasa ta' osa atana' jhughân. Karna berkat apa-ropa. Bâdâ sè galon. Bâdâ napa nyamana ajâm. Enca'na ghulâ enjâ' ma' ta' tamanco' ajâm rèya. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. È kanto nèka alhamdulillah berkaddhâ ta' onèng dhi' ghulâ napa èbâdâi jerigen. Napa padâ bânnè panjhennengngan? Kè moghâ-moghâ èparèngana rajâ. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Para kèyaè, abdhina tinggal jhâ' sèyapaghi ngakan, èngghi ta' ngakana dân ghulâ, langsunga. Saporana tinggal bundhu' bisaos. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mayu, ètanya'aghina mangkèn. Dua pertanyaan. Pasèra sè adhâbu ghellâ' olama? Langsung ajâwâb, èngghi. Bahwa è nalèkana kaulâ kalabân ajunan ka'dinto entar ka maulid, Asajjhâ otabâ bhunten, maka kaulâ kalabân panjhennengngan padâ bân entar dâ' ka raudhatun min riyadil jannah, entar ka adâ'-adâ'na sowarghâ. Hah, panjhennengngan, panjhennengngan, kaadâ', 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 kaadâ' langsung. Sè nomer duwâ' pertanyaan. Binè'an, binè'an, binè'an. Ha èsebbhut kalabân huruf napa? Ha. Ah, ajunan. Ah. Mik, mik, bâdâ mik, mik, mik sè odi'. Bâdâ mik, bâdâ mik, bâdâ mik. Bâbâ. Adhu. Napa sè teggun? Mik. Nèka, nèka. Assalamualaikum. Cek. Adhu, ma' rajâ'ân bân sowarana ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra asmana? Imam Sirri As-Suhti. Adhu, Ka', empèyan nyamana sèra? Sèra nyamana? Aldi. Empèyan nyamana sèra? Aldi. Aldi, dipanggil Alda. Di, pasèra asmana sè adhâbu ghellâ'? Imam Sirri As-Suhti. As-Suhti. Napa kop, napa dâ' remma, dâ' remma? Ulangè polè. Ti. Hah? Imam Sirri As-Suhti. Bânnè As-Suhti. As-Suhti. Sukti. Sukti. Sala arè sala, enjâ', enjâ'. Wa' sala. Bhender, oke. Bhender. Oke. Mayu enjâ' obâ bhâi satèya. Anyanyi pe, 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 kalompang. Bisa. Terros-terros nyanyi ghâllu. Pe, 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 kalompang, bibir cerruk saloni, mè' semma durang-korang, aghâbâyân ngerrongi. Manyala abangku. Ma' aghellâ' dhâggi' pas metto kemmè ro kana. Enten bhender nèka ghi? Oh, ya Allah. 100 kana. Andi' binè? Andi'. Ta' andi'? Andi'. Nèka andi' lakè? Mon kèng ta' andi' binè kassa'. Nèka, nèka, nèka. Oh, alhamdulillah. Terros, nèka, kanto. Pasèra asmana panjhennengngan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asmana kaulâ Siti Uswatun Hasanah. Uswatun dipanggil? Dipanggil Uus. Sudah kuliah? Sudah. Di mana? Di IAIN Madura. Konsentrasi apa? Konsentrasi apa? Jurusan apa? Jurusan PGMI. PGMI. Iya. Punya tunangan? Belum. Mayu bhâkalan engko', mayu. Ten, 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 ten. Sèra, sèra. Ha èkoca' huruf napa? Ha ka'dinto merupakan huruf daufi yang keluar dari dalam. Ah, manabi ba, ba? Ba huruf syafawi yang huruf dalem kalabân huruf luar nèka lengkap. Artinya, untuk mencintai Nabi Muhammad tidak cukup dari hati, tapi harus diungkapkan dengan kata-kata. Bener? Benar. Nah, nèka, nèka. Nah, alhamdulillah. Sanapa? 3.000. Ongghuwân Kè As'ari kèng sara ghâllu. Congo', congo' ghâllu, buka, buka, buka. Tambah, buka, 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 buka. Buka Tad Budiono dhâggi' ongghuwân mon korang dhi 50. Sanapa, sanapa? Teko 3.000 ongghu. 20. Ya Allah! Ya, tongaghi, tongaghi, tongaghi. Ya, ya, ya. Lah, mon sè ghellâ' ro polana sala sèttong bhâi. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Apalagi polè, è nalèkana poin kedua. È nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto dilahirkan, maka palèng sakonè' bâdâ lèma' kadhâddhiyân. Saèngghâ ènyanyèyaghi sareng sala sèttongnga lora ka'dinto neng è tèngghina Proppo. Onèng tèngghina ajunan? Ka'dimma tèngghina? Ka bârâ' arè lancor, atanya ka'emma tèngghina. È Proppo ka'dinto bâdâ lora, ka'dinto kaka'an Kè Hamid Amjad, onèng Kè Hamid Amjad? Sè viral samangkèn ghântheng tokang ceramah, ka'dinto bhâghus lebur orèng. Ka'dinto tandhâ-tandhâ Rasulullah è nalèkana lahir bâdâ sè dahsyat luar biasa. Ponapa'an? Èngghi ka'dinto paddhâng tèra', tèra' malem lahirra, anèra è bângonan Siriyana, aghâghârân tongghul karaja'anna, bân matèna apoy sasembhâ'ânna, bân robbhuna sadhâjâ bârhâlana. Èosèra sètan dhâri langngè'na, Nabbhi Muhammad ghântheng salèrana, tèra' akantha bulân pornamana. Ghustè Rasulullah lahir è bulân Molodda. Bâdâ sè apal? Tadâ', tadâ'. Tokang hadra bâdâ sè apal? Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Ghustè Rasulullah lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12-a, è Mekkah Mukarramah. Rasulullah ngejjhit polè. È nalèkana dilahirkan neng è Mekkah ka'dinto bâdâ lèma' kadhâddhiyân palèng sakonè'. Nomer sèttong, bâdâ bângonan neng Siria, neng Syam ka'dinto, neng daerah Palestin. Onèng daerah Palestin panjhennengngan? Ka'dimma Palestin? Ta' tao Palestin? Ta' tao? Iyâ padâ mon dhiyâ ta' tao kèya. Neng Siria ka'dinto bângonan paddhâng asabâb tèra'an Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Sè nomer duwâ', catet. È nalèkana Nabbhi Muhammad dilahirkan, maka ka'dinto ca'èpon tongghul karaja'an, rajâ, jhâmangnga karaja'an, katoju'na rajâ, hiyasna rajâ, kabbhi èparèngè ghâgghâr sareng Allah. Anapa sabâb? Karna dahsyatta kalahiran Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto matèna apoy sasembhâ'ân orèng Majusi. Bâdâ apoy neng Majusi ka'dinto, tèra', lebbâr, paddhâng, bân apoy ka'dinto ta' tè-matè salama 1000 taon. Salama sanapa taon? Dâ' emma' alarè. Sala ngèbâ berkat kabbhi. Adhu, Allahumma sholli ala Muhammad. 1000 taon ta' matè ka'dinto para bapa', para èbhu. Tapè è nalèkana Nabbhi Muhammad sèdhâ, maka langsung otomatis apoy ka'dinto matè. Mangkèn nèka, zaman mangkèn nè, è nalèkana 2024 nèka bâdâ rencana apoy nèka èpaodi'â polè. Saèngghâ ghu'-lagghu' kobâtèr ana'na ghulâ bân panjhennengngan bânnya' dhâddhi orèng jahiliyah, na'udzubillahi min. Orèng lakè', orèng binè', samangkèn ka'dinto ampon la ta' temmo jhâ' lakè' jhâ' binè'. Bâdâ sè apolong padâ binè'en, bâdâ sè apolong padâ lakè'en. Bâri' enten ghulâ è terminal, neng Bungurasih ka'dinto bâdâ orèng lakè' ghântheng. Can ghulâ ma' cè' ghântheng, bânnè karo kèng ghântheng raddhin. Ternyata bi' ghulâ semma'è ghânè' sakonè' arè mahram iman, maghi pokangnga ngèddhing kan ta' arapa, nyan. Ternyata bâdâ orèng tambhuruwân è seddhi'na. Padâ lakè'en kèya. Adhu, pas èkabâlâ bi' orèng, arèya LGBT kowa. Lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Ya Allah, dinèng amit-amit til-penthilla nèka paddhâng. Kèng pakè' salèyèr akantha nèka. Nèka mangkèn la para' penjahiliya'an. Apoy odi'na polè. Moghâ-moghâ kaulâ kalabân panjhennengngan èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Nomer empa', ka'dinto è nalèkana Nabbhi Muhammad èlahèrraghi, maka sè anyama patung sembhâ'ânna orèng Buddha ka'dinto ca'èpon robbhu kabbhi. Sè nomer lèma', kadhâddhiyân sè palèng dahsyat, èngghi ka'dinto sètan èosèr kabbhi dhâri langngè'. Sètan! Enten bânnè kampèyan langngè' maksodda. Nyèngghâ kabbhi sètan. Sèra sè ngoca', "Sètan!" Bânnè ghulâ sètanna bânnè. Nyèngghâ sètan bân dhi langngè' rèya karna satèya Nabbhi Muhammad lahir. Sètan Iblis ka'dinto sè nangès bâdâ pa' kalè. Nomer sèttong, bi' Allah è nalèkana èosèr dhâri langngè'. Nomer dua, sètan nangès è nalèkana èlaknat sareng Allah. Nomer tello', sètan nangès è nalèkana èlahèrraghi Nabbhi Muhammad. Nomer, dâ' emma'a. Nomer empa', sètan nangès è nalèkana ètoronnaghi surah Al-Fatihah. Dhâddhi sètan ka'dinto nangès, atowat, dik-nggigan è nalèkana surah Al-Fatihah ètoronnaghi. Mangkana panjhennengngan mon ètompa' ap-sa'ap ghu'-lagghu' bâgiyân nè'-binè'. Pas, pagghun ètompa' ap-sa'ap, Ayat Kursi la ta' bisa, maca'aghi surah Al-Fatihah. Kèng mon pagghun Ayat Kursi marè, surah Al-Fatihah marè. Panjhennengngan mella' sakonè', tako' kèng lakèna sè nompa'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Dhâddhi, Nabbhi Muhammad è nalèkana lahèrraghi, tandhâ-tandhâ sè aghung bâdâ sanapa? Ca'èpon ghellâ' bâdâ? Mayu, bâdâ saponapa? Nomer sèttong, panyarèng, nomer sèttong ponapa? Peddhângnga bângonan neng Siria. Nomer dua, ghâgghârâ tonggul karaja'an. Nomer tello', matèna apoy Majusi. Nomer empa', robbhuna berhala. Nomer lèma', èosèra sètan dâri langngè'. Sètan ka'dinto nangès atowat pa' kalè ondhâghân. Nomer sèttong, è nalèkana èlaknat sareng Allah. Nomer dua, sètan nangès è nalèkana sareng Allah èosèr dâri sowarghâ. Nomer tello', è nalèkana Nabbhi Muhammad dilahirkan. Nomer empa', sètan nangès è nalèkana surah Al-Fatihah diturunkan. Ayo, sè tao. Ayo, bâk-tebbâkna polè. Ètambâ'âna bi' ghulâ, karè duwâ', ètambâ'âna. Bânnè 5.000, 50, 50, 50. Mon rogi mo temmo dhâggi' rèya. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mangkèn, Nabbhi Muhammad è nalèkana èlahèrraghi, bâdâ saponapa kadhâddhiyân? Sebbhuttaghi. Jung, jung, jung. Jung, jung. Sèttong bhâi, sèttong, sèttong. Sèttong bhâi, jhâ' nya'-bânnya', sèttong. Pasèra, pasèra, pasèra? Ma' pa panjhennengngan ton. Marè sè ghi' buru. 5.000. Nèka, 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 nèka. Nèka tongaghi, tongaghi. 5.000 ongghu. 5.000 ongghu. Ongghi. Mangkèn, mangkèn. Lèma' sebbhuttaghi sè onèng bi' ghulâ tambâna pèssè 50 nèka. Mon lakè' bherri'â roko', sambu erna. Bâdâ lèma' kadhâddhiyân. Napa'an sè lèma' sebbhuttaghi? Lu, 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 bâdâ, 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 bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Tadâ', tadâ'. Sè ghi' ta' marè, sè ghi' ta' marè. Jhâ' mè' hadroh, jhâ' mè' hadroh bânnè. Enten, enten. Èlangghâr, èlangghâr. Sètan nangès, lu, lu, sètan, èobâ partanya'anna. Sètan nangès bâdâ pa' kalè. Sebbhut sèttong. Sètan sè nangès sebbhut sèttong. Dulmawi, Dulmawi. Bâdâ sè onèng. Sètan nangès, sebbhut sèttong bhâi, sabâb nangèssa sètan. Bâbâ, bâbâ. Panjhennengngan, panjhennengngan, panjhennengngan. Ha, kanto, kanto, kanto. Kanto, kanto. Ma' ngandung kana'. Cek, cek. Oh, ma' rajâ'ân nèka. Andi' ana' duwâ'. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pasèra asmana? Aisyah. Aisyah dipanggil? Èngghi Aisyah. Andi' lakè? Èngghi. Ya, mon ngandung kan pagghun andi' lakè. Mangkèn, sebbhut sèttong sètan sè nangès. Nalèkana èosèr dâri sowarghâ. Nomer duwâ'. Nah, terros, terros. Pola tao, nomer duwâ'. Èlaknat sareng Ghustè Allah. Nomer tello'. Nomer tello', kelahiran Nabi Muhammad. Nomer empa'. Turunnya surat Al-Fatihah. Wah, nèka, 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 alhamdulillah. Bâgi bapa', bâgi bapa' roko'. Dâri embu'. Oh, 50 kèna. Soghi rèya tana ca'-lèca'. Mator saon. Èngghi masa' pas nokol la. Mandhâr èparèngana tekka hajat. Pertanyaan terakhir, terakhir. Ètambâ'âna polè. Ètambâ'âna polè. Sebbhut sèttong dâri tandhâ agung è nalèkana Nabbhi Muhammad èlahèrraghi. Sèttong bhâjâ nyabut. Ma' empèyan malolo. Sèra, sèra, bâdâ sèttong, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Oh, panjhennengngan, panjhennengngan. Ta' napa, kanto, kanto, kadâ', kadâ', kadâ'. Oh, ya Allah. Anan kamma? Ghibâ anan, ghibâ anan. Adâ' embu' bân ana' rè kana. Kanto, kanto, kanto. Pasèra asmana? Sugiyarti. Suryati. Sugiyarti. Suryati. Dipanggil? Sudi. Sugi. Sudi. Oh, tang gue panggil Sugi. Lakèna pasèra asmana? Hasinuddin. È ka'dimma? Oh, bâdâ è attas. Napa tandhâ agung? Paddhângnga bângonanna Syria. Oh, kamma Syria? Taonè. Iyâ, la padâ ta' taona. Nèka, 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 nèka. Allah. Lu kan dulu. Allah. Nèka, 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 nèka. Nèka bâgiyânan sè rajâ'ân. Nèka polè, nèka polè, nèka polè. Ya Allah, tana' ca'-lèca' kana. Sakalangkong, ya. Sakalangkong. Èngghi, èngghi. Mandhâr lanjhângnga omor, Bu. Mandhâr maso'a sowarghâ. Alhamdulillah. Terros, èngghi? 100. 100. 100. Pabâli bhâi mon 100. Tèghâl sè ka'dinto pamator, mandhâr parèng tapangghi polè. Mandhâr parèngna manfaat. Manabi korang ngonjhâng polè. Jika ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Jika ada janda kembang, boleh saya nikah lagi. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.